Республикӑра паян васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн аслӑ ҫул ҫинчи иккӗмӗш пункчӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна Муркаш районӗнчи Нискасси врач уйрӑмӗнче никӗсленӗ. Ҫапла майпа медиксем авари йышлӑ пулакан вырӑнта ҫынсене ытларах ҫӑлса хӑварасса шанаҫҫӗ. Мӑҫи часлӑ ҫултан ҫӗнӗ пункта машинӑпа икӗ минутран ҫитме пулать. Медиксен бригади авари пулнӑ вырӑнта васкавлӑ пулӑшу кӳрет. Аманнисене сурансен йывӑрлӑхне кура е район больницине, е тӗп хулари сиплев учрежденине илсе каяҫҫӗ. Кунта условисем питӗ лайӑх, пире килӗшрӗҫ. Эпир малалла ҫын пек шутлатпӑр, что кунта ӗҫлеме питӗ-питӗ лайӑх пулать пире. Самый главный кунта пирӗн аварисем сахалтарах пулччӑр. Ҫана шанса эпир малалла ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Тӗпчевсем тӑрӑх, аварире шар курнисене малтанхи тӑхӑр минутра пулӑшсан аманнисенчен 90 процентне ҫӑлса хӑварма пулать. Анчах чылай чухне инкеке лекнисем хытӑ ыратнипе пурнӑҫран уйрӑлса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа медицинӑра ылтӑн сехет текен ӑнлав пур. Шӑпах ҫав вӑхӑтра ҫынна пулӑшу кӳмелле. Трассинче сахал мар ДТПсем пулаҫҫӗ. Вӑл ДТПсене вӑхӑтра ҫитекен бригада кӑна пулӑшма пултарать. Васкавлӑ пулӑшу ҫитернӗ вӑхӑт кӗскелнипе чылайрах ҫын пурнӑҫне упрама, сывлӑхне, пурнӑҫне анчах мар, сывлӑхне те упрамашкӑн шанатпӑр ӗнтӗ. Врачпа фельдшер талӑкӗпех ӗҫлеҫҫӗ. Бригадӑна икӗ машина уйӑрса панӑ. Пӗри хальхи йышши реанимобиль, тепри медицина техникипе тивӗҫтернисӗр пуҫне япӑх ҫулпа та ҫӳреме пултарать. Телее, аварисем кашни кун тенӗ пек мар. Ҫавӑнпа тухтӑрсем ҫывӑх ялсенче пурӑнакансене те пулӑшаҫҫӗ. Питӗ лайӑх вырӑнта ларать пункт скорой помощи. Федеральнӑй трасса ҫывӑхра. Икӗ еннелле те Моргаушский район еннелле, Ядринский район еннелле те питӗ ҫывӑх кайма. Кунта Шумерлинский трасса ҫинелле те. Муркаш районӗнчи ҫул ҫинчи медицина пунктӗнче Етӗрнери тухтӑрсем ӗҫлеҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу станцийӗсене пӗрлештернин тӗп сӑлтавӗ шар курнисене вӗсем ӑҫта пулнине пӑхмасӑр кӗске вӑхӑтра больницӑна илсе ҫитересси. Иртнӗ уйӑхра Куславкка районӗнчи Энтри пасарта республикӑри ҫакнашкал пӗрремӗш пункт ӗҫлеме пуҫланӑ. Унти медиксем Хусан енне каякан аслӑ ҫула пӑхса тӑраҫҫӗ. Халӗ Чулхула енне ҫул тытакансене те пулӑшу кӳрес ӗҫе йӗркеленӗ. Ҫапла майпа тухтӑрсем аварире пурнӑҫран уйрӑлнисен шучӗ чакасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Татьяна Иванова, Виктор Степанов.